Trend Alert ku Tessa Peters. E temporada di aña aki tambe bo sa ku nos ta antisipá un kos, spring, i huntu kuné e kolornan pastel ku no ta hasi falta. Moda, moda. Furla ta un empresa italiano ku a wòrdu kreá p'e famia Furlaneta mas di ochenta aña pasá na aña diesnuebe bintishete den e siudat sofistiká di Bologna, Italia. Protagonistanan Aldo i Margarita Furlaneta a reta nan mes pa inisiá un negoshi ku eventualmente mester a konvertí den un marka di merkansia di kuero puro mundialmente renombrá. Tabata promé ku e periodo di guera i empresanan a trata pa proveé e sernan femenino ku kualkier tipo di opheto di kuero i asesorionan ku nan ta deseá. Awor, ano binti diesinko, Furla a krese mundialmente ku filialnan na Merka, Hapon, Hong Kong, Korea, asta riba nos isla chikito di Aruba. Pa sigui brinda nos damanan fashionista tas, sapato i asesornan eksklusivo di kalidat top. E sukursal di Furla na Aruba awor ta dòrná ku piesanan to die for di e kolekshon Spring Summer Cruise Collection 2015, ku ta e kolekshon mas nobo di Furla. E modelonan di e kolekshon aki ta versátil i e surtido enorme. Piesanan di kuero puro den modelnan klásiko i sofistiká, kolornan natural òf kolornan mas ferviente. Pero sin laga afó e kolornan preto i blanko pa tur okashon. I awor p'e damanan mas edgy, mas atrevido, bo tin e liña amplio di e famoso candy bag, ku ta bin den un variedat enorme di diseño, kolor i kombinashon di diferente material. I pa kompletá e totalidat, check out un tremendo asesorio original. Fula ta sinónimo di moda klásiko i sofistiká. Ademas di ta edgy, su lokalidat den Renaissance Mall ta warda bo.